Fenomena angin kencang yang melanda sebagian daerah di Sumatera Barat telah menelan korban jiwa di Kabupaten Pasaman. Satu orang bocah tewas tertimpa pohon kayu saat mandi-mandi di salah satu objek wisata di daerah tersebut. Menyikapi kondisi ini, BPBD Pasaman Barat menghimbau masyarakat dan nelayan di Kabupaten Pasaman Barat dihimbau untuk waspada pohon tumbang dan kecelakaan laut. Kalatsa BPBD Kabupaten Pasaman Barat Armi Ningdel mengatakan, berdasarkan hasil koordinasi dengan BMKG, angin kencang yang terjadi saat ini disebabkan karena adanya peralihan musim hujan ke musim panas. Belum dipastikan cuaca angin kencang ini berlangsung hingga sampai kapan. Namun masyarakat diminta untuk meningkatkan kewaspadaan, tidak berada di tempat rawan seperti di bawah pohon karena berpotensi terjadinya pohon tumbang. Begitupun nelayan untuk memperhatikan cuaca saat akan melaut. Baru sebentar ini sebetulnya Kabid PK berkomunikasi dengan BMKG yang di Padang Panjang. Itu setelah habisnya bulan Januari ini, masuk Februari itu akan terjadi musim panas, kemarau gitu. Sehingga ya ditambah dengan angin kencang gitu. Sehingga harapannya kepada seluruh masyarakat Kabupaten Pasaman Barat, ya pertama yang di bagian darat tentu ini coba lihat sekitar lingkungan kita. Ketika angin kencang tentu ada pohon-pohon yang agak tinggi, tolong ini agak jangan terlalu dekat dengan pohon tersebut. Kemudian lagi bagi masyarakat kita yang sumber kehidupannya di laut, ya tentu ini akan lebih hati-hati lagi. Karena mengapa demikian? Ya angin laut itu bisa memicu, bisa tenggelamnya kapal ataupun sampan mereka. Dari Kabupaten Pasaman Barat, CL Saputra, Padang TV.